E hīkaka ana te hapū o Ngāti Ranginui kia ea tā rātou tono Tiriti o Waitangi. I hui rātou i te rangi nei ki te whakarite i te rautaki e ahu whakamua ai te tono. Kua roa te iwi o Ngāti Ranginui e whakatēpu ana i a rātou tono Tiriti. Kahore i rerekē ake i te rā nei. Tēnei wā kei te whakaomaoma tātou i te Karauna. E waru nā hapū i raro i te maru o Ngāti Ranginui, ā, kua mana i te kāwanatanga tā rātou noho tahi kia ea nā tono tiriti a te iwi. Engari i tērā tau i whakatārewangia a rātou whakatauna tiriti e te kāwanatanga i runga i te kore moni. E tono ana rātou kia whakahokia mai o rātou whenua 50,000 eka. Koinei te rerekētanga o tēnei tono o tātou o Ngāti Ranginui. Ko wā tātou hapū ngā mea E kawe ana te rākau mō te raupatu, ana ko te hiahia kia hoki mai te Karauna ki tērā hapu, ki tērā hapu, tērā hapu ngā āhuatanga katoa. Ko tā te Karauna ka whakatauhia ēnei i mua i te tau 2014. Tīmatatia mai wēnei āhuatanga i wā tātou kuia, wā tātou koroua, ana i roto i wā rātou whakaaro, Haere atu he whenua, whakahokia mai he whenua. Kua whakahokia te 15 heketea ki te hapu o Ngāti Hangarau. Hei tā te mānai o Ngāti Hanarau, ko te pae tata noa iho tēnei, ko te pae tawhiti kei te whāia. Rapaera Tawhai, Te Karere.